Le message de la croix. Azul ay atmaten, ass-agi ad nwali le message de la croix. Anwa-t Yasuɛ Lmasiḥ? Ayɣer Yasuɛ Lmasiḥ yettuṣelleb ɣef la croix, yemmut, yeḥya-d ass wis tlata? Ayagi ad t-nwali di la vidéo-agi. Qqimet yid-neɣ arma d taggara. Bɣiɣ ad neɣret Romains 5:12, yenna-yak ihi: "S wakka ihi ddnub ikcem-d ɣer ddunit s yiwen n umdan, amdan-agi d Adem. Ddnub-agi yewwi-d lmut. Lmut tettawi akk imdanen, axaṭer imdanen merra denben." Ad nuɣal ciṭuḥ ar deffir, ad d-naf belli Ṛebbi, asmi d-ixleq amdan amezwaru, ixleq-it-id ɣef ṣṣifa-ines. Kullec yefka-yas-t-id, kullec yella. Lameɛna amdan, neɣ amdan amezwaru i yellan d Adem, yessaweḍ ad iɛaṣi Sidi Ṛebbi, yessaweḍ ad yedneb. Ayagi yewwi-d une séparation gar imdanen akked Ṛebbi. Ayɣer? Axaṭer ddnub yettsipari-yaɣ akked Ṛebbi. Tafat akked ṭṭlam ur ttemlilint ara. Tafat i yellan d Ṛebbi, ddnub i yellan d ṭṭlam, ur zmiren ara ad mlilen. Mais Ṛebbi, ay atmaten, tellement Ṛebbi iḥemmel-aneɣ, yefka-yaɣ-d un moyen s wacu ad nettusellek, xaṭer Ṛebbi yeẓra belli s yiman-nneɣ, s yimdanen, ur nezmir ara ad nsellek iman-nneɣ, xaṭer nek akken ma nella d imednuben. D ayen ara d-naf di At Ifasus 2:8, nek s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi kan i tettusellkem mi tumnem, ayagi mačči d ayen i d-yekkan sɣur-wen, lameɛna d tukci n Sidi Ṛebbi. Nek mačči s lḥasanat-nwen i tettusellkem, akken yiwen ur ittzuxxu s yiman-is. S wagi ad nɣer aussi, ay atmaten, yiwet tseddart i d-yellan di Linǧil Yuḥenna 3:16, yenna-yak: "Sidi Ṛebbi iḥemmel imdanen n ddunit merra, almi d-yefka mmi-s awḥid, i wakken kra n win yumnen yis ur yettmettat ara, meɛna ad yesɛu tudert n dayem." Donc, ay atmaten, ḥala Yasuɛ Lmasiḥ i yezman ad k-isellek, ḥaca Yasuɛ Lmasiḥ i yezman ad k-yeɛfun ddnubat-ik. Ma yella tqebleḍ Yasuɛ Lmasiḥ d imsellek-inek, d Illu-inek, ẓer belli ad k-yawi ɣer tudert n dayem. D ayen ad nɣer di Lecɣal n Ṛṛusul 4:12, yenna-k: "Deg-s i yella leslak, ulac di ddunit merra isem nniḍen s wacu nezmer ad nettusellek." Amin. Ma yella tqebleḍ Yasuɛ Lmasiḥ di tudert-ik, ẓer belli ḥaca netta kan i izemren ad k-isellek, ad k-yawi ɣer tudert n dayem yid-s. Ṛebbi ad k-ibarek.